uthi xa uThixo mthuma make mangondweba uMoses wema wakhupha woyika wathi kanjani Thixo ngoba ndilithintitha ndoyika ngoba banjalo abantu abafuna ungenelelo lukaThixo ebomini babo bayazixela iweaknesses zabo baxele athi Thixo kuleni ndawo ndiyohlulakala kuleni ndawo Thixo ndikwazi ukwenza lo mzalwane nguMoses uyibonakalisile lo nkonzo yokuthi ulithintitha ngoba besazi ukuthi uThixo umele ukuthi ahlonelwe umele ukuthi uThixo yikwe akazange azenze izinto ngobugaphu ngabula mzalwane ovela leqo founder angabuzi nobuzo ukuthi uThixo ngabukhona na kule nto ndiyenzayo but lo mzalwane nguMoses woyika wathi kanjani Thixo ngoba uyazi ukuthi ngilithintitha wathi uThixo namathintitha Moses adalwe ndim the same Moses is the same Moses owathi abantwana bakaThixo sele bephumile iphutha bejongene nolondo lubomvu but akenzi izinto ngondweba akakhangela zikhitshane but wanyanzeleka ba abuyele back kuThixo ayoconsulta kuThixo ngoba zinjalo inkokheli zenyaniso zibuza kuThixo xa zithola ubunzima esizweni inkokheli zenyaniso zibuza kuThixo xa zithola ubunzima emabandleni inkokheli zenyaniso zibuza kuThixo xa abazali kanye inkokheli zixakwe ngabantwana ziyazibuze kuThixo zithi Thixo ndohluleka ngaba ndithini because they know ukuthi without his presence they can never do anything lo Moses wakhe waxoxa noThixo wathi Thixo if you don't show your face ukuma ngeke Thixo ndibandulule abantwana bakho up until you show yourself because he knew that without his presence he could never do anything. We just need his presence. In our leadership we just need his presence. Emitshatweni yethu we just need his presence. Emabandleni wethu we just need his presence. Elizweni lethu we just need his presence. Uthi Moses anikwazi ukuya ngoba uThixo akekho ngaphakathi kwenu. Niyakanjani emfazweni engekho uThixo? Niyakanjani emfazweni engekho uThixo? Because without his presence we can never do anything. Ngaphandle kobukhona bakhe ayikhona into eningase niyenze iphumelele. Niyamdinga uThixo ebusuku. Namdinga uThixo ebusuku. Niyamdinga uThixo. Athi uYesu xa ethetha athi uyabona mna ndingumdile wenyaniso. Athi onke amaseba lapha kum apha kum kukhona amaseba angathwaliyo akakhona nathwalayo kodwa angathwali ubaho uyawasusa athi ke nina sele nihlambulukile ngenxeni ilizwi endilithethile kuni hlalani kum ukuze nam ndihlale kuni ngoba isebe lingathanga lahlala emdileni alinako uthwala isiqhamo. What can you do without his presence? What can you do without ukuhlala kuye? What can you do without ukubana ngabuthatha imithwalo uthatha ubunzima bakho ubunikele kuye? Kaloku ngula Yesu othe nonke nibuleleka unisindwa ngumthwalo izani kum ukuze mna ndininikeze ukuphumla because he knows ukuthi without his presence asinakumelana nezinto because he knows ukuthi without his presence ayikhona into esingaze siyenze iphumelele because he knows ukuthi without his presence siyabulaleka because he knows ukuthi without his presence sifana nabantu abafukuzayo sihambe bumnyameni asiboni indlela ngoba xa kukhona yena kuba khona ukukhanya xa kukhona yena there is an option xa kukhona
yena akuswelekanga nto senditshilo ndathi uthi uDavid ungumalusi wami andiswele nto asidingi into siyoluswa siyakhathelwa siyanakekelwa siyaprovidelwa ngoba when we need a provider he becomes Jehovah Jireh unguThixo okwaziyo ukulungelelana nezinto uma sigula he becomes Jehovah Rapha ngoba unguThixo okwaziyo ukumelana nezinto we just need only his presence sidinga ubukhona bakhe ngoba xa ekhona yena siyakwazi umelana namadabi xa ekhona yena siyakwazi umelana nee-challenges singajongi kwimeko singajongi kwizimo kodwa sijonge kuye singajonge kuphazanyisweni zimeko zobubomi kodwa sijonge kuye xa sijonga kuye inene siyaphumelela xa sijonga kuye inene siyenzelwa ngoba unguThixo wenzelayo unguThixo obonelelayo unguThixo othethelelayo unguThixo ongashiyiyo unguThixo ohamba nathi apha isimo okukhangeleka ingathi akuhambeki kuso kodwa unguloo Thixo ongasishiyiyo we just need only his presence sidinga ubukhona bakhe ngoba xa ekhona yena azathi uDumika Mgokstad athi uma ekhona yena umdala wezinsuku athi nasiphi isimo siyamlalela ngoba xa ekhona yena asenze nix but sinikela kuye iba nguyo driveryo iba nguyi commander iba nguyo thake ngoku it's fine ningaxhoba ke ngoku ningakhupha izikhali ningathi asizenzele but simamele ilizwi lakhe simamele icommander because he becomes our commander emfazweni ke kuba njalo ayikho imfazwe engenayo icommander siya kanjani emfazweni singenayo icommander ngoba kwa iauthority yodubula isuka kwicommander now siya kanjani emfazweni engekho uThixo siya kanjani emfazweni engekho icommander siya kanjani emfazweni engekho umuntu ozawujonga isimo siya kanjani ngoba uThixo uyakwazi ukulungelelana nezimo zonke izimo ziyaziwa nguye zonke izimo ziyamlulamela yena bazalwana uThixo ebusuku nje ndithi let us make sure ukuthi asiphili without his presence ngoba kuyingozi kakhulu even from the Old Testament abazalwane xa bebheke emfazweni kwakuye kunyanzeleka ukuthi itya kaThixo mayibe khona because they believed ukuthi without his presence they will never do anything bekunyanzeleka ukuthi banangaba ithethe yaxuthwa ibe nuloyiso olokubo because they didn't do anything without the presence kaThixo uma ekhona yena siyakwazi umelana nezinto asizithembanga thina asikholelwa kuthi kodwa sikholelwa ebukhweni bakhe asizithembanga thina kodwa sithembe ubukho bakhe asithembanga into ezinazo asithembanga into esingenazo kodwa sithembe lo sinaye onguJehova ophilayo sithembe yena ukuthi uma ekhona yena siyakwazi umelana nezinto uma ekhona yena siyakwazi uyoyisa ngoba konke okuzelwe nguye ithi iBhayibheli kuyaleyisa ihlabathi akuluzo kukuye in order for us to win we need to banangaba sizikhomithe sizinikezele kuye once sazinikezela kuye ethi iBhayibheli konke akwenzayo kophumelela ngoba banjalo abakuye banjalo abakhokhelisa ilizwi lakhe banjalo abakhokhelisa ubukhona bakhe bathi noba izimo zisithi mabahlehle bathi noba izimo sithi mabanikezele kodwa bangakwazi unikezela ngoba there is someone obanikeza amandla azathi umculi uma ngikhathala endleleni unikeza amandla ngoba iyawanikeza amandla noba ndikhathala ngoba akhona amaxesha odilwa akhona amaxesha okhathala akhona amaxesha wokumuntu yena ngonokwakhe oyiseke nawo ekoyisekeni kwakhe amnikeza amandla ngoba kahambi yedwa akazingeneli yedwa kakungaze kube ingozi enkulu kakhulu okokuba babazalwane bathathu oMeshadreki noShadraki noMeshaki noAbednego uba bathi bangena
emlilweni bezingenela inene ngebatsha kodwa ithi iBhayibhile ngenxa noba bangena naye awuzange umlilo uzenzakalisa impahla zabo nabo abazange benzakale abazange babe navumba kodwa baphuma benjalo suka baphuma bebane ngoba kunjalo xa singena ezimeni singena naye zithi noba izimo bezime ukuze senzakalise zithi noba izimo bezime ukuze zisenze sinikezele simkhanyele sitha ke kuThixo kodwa sikwazi ukuma siqine sijongane nezinto ngoba xa sikuye xa sinaye siyoyiselwa xa sinaye siyamelana nezinto ngoba kuqala kungene yena kuqala emlilweni singekangeni thina now ilanga ke lomlilo singakwazi uvanto ngoba kuqale kwangena yena same as uDaniel ba wayefakiwe engekho uThixo ngeba walimala ingonyama but because kwaqala kwangena uThixo oqala ayizange imenzakalise ngonyama kunjalo ebomini bethu xa sikhokhelisa yena okokuba ibe nguye oqalayo asikwazi ukoyiswa zimeko zelihlabathi awukwazi ebusuku nje ka sawuthandaza kungenzeka uba ndithetha nawe usithi ndisedustini ndiphansi besele ndinikezela besele ndisitha akekho uThixo but ndithe ebusuku nje you just need his presence just invite him tonight ekhayeni lakho just invite him tonight ebandleni lakho just invite him tonight empilweni yakho uthi Thixo ndiyohluleka I just need your presence ndiyohluleka Thixo ndizamile ngamandla ndizamile ngobulumko bami ndiyohluleka Thixo I just need your presence I just need your presence I just need your presence ndithi ngubukhona bakho ngoba ngaphandle kobukhona bakho ndokwehluleka ndoyisakale ndihlekwe lutshaba luthi utshaba unoThixo phina Thixo anisikelele bazalwane sizawuthandaza ebusuku nje kodwa let us not live without his presence let us make sure that his presence is among us because without his presence we're gonna be defeated without his presence we need his presence in our life his presence only we need his presence ngoba xa ekhona yena siyakwazi umelana nezinto